abemera uwo Yesu iyi si irabanka no mu gihe cy'intumwa niko byari bimeze mu gihe cy'agahamu babashira mu kibuga hagati bakabarungikamwo intare zikabaryanka abantu barorera abakuru abategetsi barorera agiye kubihinduka wemera uwo Yesu aho tugiye guhamwa tumuzira aho bamwe basomoka abandi nabo bicwe bazira ukuri kwabo ibyo byarahanuwe agiye kubihinduka wemera uwo Yesu aho tugiye guhamwa tumuzira aho bamwe basomoka abandi nabo bicwe bazira ukuri kwabo ibyo byarahanuwe ivyo birori bibabaza Imana babikoreramwo ukwica abana b'Imana natwebwe bakino gihe niko bigiye kumera nimuze dusenge cane ntakabuza tuzotsinda hagiye kubihinduka wemera uwo Yesu aho tugiye guhamwa tumuzira aho bamwe basomoka abandi nabo bicwe bazira ukuri kwabo ibyo byarahanuwe hagiye kubihinduka wemera uwo Yesu aho tugiye guhamwa tumuzira aho bamwe basomoka abandi nabo bicwe bazira ukuri kwabo ibyo byarahanuwe tugiye gukubitwa abandi duturigwe bigiye gukomera mu kaga kari imbere dukwiye kwibaza uko tuzohagarara buri wese asaba inkomezi zo kuzotsinda mu kaga bazoguca ukuboko bagucunaguze bakubaze uwo Yesu kutaramuhakana abavyeyi n'abagenzi bose bazogutanga ntuzogira n'icugura udafise ikimenyetso hagiye kubihinduka wemera uwo Yesu aho tugiye guhamwa tumuzira aho bamwe basomoka abandi nabo bicwe bazira ukuri kwabo ibyo byarahanuwe hagiye kubihinduka wemera uwo Yesu aho tugiye guhamwa tumuzira aho bamwe basomoka abandi nabo bicwe bazira ukuri kwabo ibyo byarahanuwe hagiye kubihinduka wemera uwo Yesu aho tugiye guhamwa tumuzira aho bamwe basomoka abandi nabo bicwe